Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Jun 2018, cómbaror hóbor. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Bangladecór Ruáingga kemot sófor goríbar karuwai duniyair uñsol tobkar hásti dui zonor. UN hás nomainda sófor aikkafot, lekin narazi zahér Ruáingga ókkole. BJP ókkolor lattát ottisari Busidongot. NVC gosái Zarfarat taré foóñsai diyé, but báñgi Anguma sorot oijjíl goi de Ruáingga ókkolore. Bidecór hóboror surhí. Afganistánot húdkúci hámlat homot 18 zon maincór moot. Dozen dozen maincór moot Naijeriyar Boko Haramor hámlat. Hóboror húlasa. Bangladecót toitta sáhara luwa foijjé de Ruáingga ókkolor dukkór halotoré dhákottu nozor di saibólla bout hókumotor óurot tobkar zimmadar ókkol adde NGO zimmadar ókkole Bangladecór Ruáingga kem ókkolot zai halot ókkol tahakik gorí baade taráttu zeçé riport ókkol diya foré, héçe riport ókkol diyat asé. Aiyédde macór cúrut duniyair dhoóñr insáni hókor tonzim United Nationor Secretary General Antonio Guterres adde World Bank Group, WBG r President Jim Yong Kim dui dinna official sófor loi Bangladecór Ruáingga kemot zaibar asé buli hóbor mozin zanai giyé. UN Secretary General Antonio Guterres nize baze adde World Bankor President Bangladecót sófor goríbo de híbat duní zone Prime Minister Sheikh Hasina loi adde Mali Uzir M.A. Muhit loi mitin goríbar asé buli Economic Relation Division, ERD r torfóttu hoiyé. Ar tarár sófor híbat Ruáingga ókkolor modotolla World Bankor torfóttu 200 million US dollaror modot goríbar elan gorí fare buliyó hoiyé. Aiyédde macór 1 taríkka duniyair uñsol tobkar hásti dui zon kemot sófor goríbo de híbato Ruáingga ókkolottu horotal gorí nizor dabi adde rai ókkol zahér gorá foribó buli Ruáinggar activist ekzone mocora diyé. UN Secretary General Antonio Guterrese Bormalla hás nomainda hísafe mokoror goijjé de Miss Christine híbar team loi foilabar Bormat foóñsi gelda hailla binna aikkafot zai Arkanor Chief Minister loi mitin gorí baade duijja 3 baze 20 minitottu 4 baze 5 minit foijjonto aikkafor Sakkifarar begor maincór kemor Ruáingga ókkol loi mitin uggúa goijjé buli aikkafottu hoiyé. UN e nuwa nomainda mokoror goijjé de híyanot Ruáingga ókkol kúci ói híbare áñci muke estekbal goijjé. Lekin híbar loi Ruáingga ókkole mitin gorí baade híbar ham adde hotáttu Ruáingga ókkole naraz faiyé buli Sakkifarar kemottu Arvisionot hoiyé. Bormar babote UN or hás nomainda Miss Christine Ruáingga ókkol loi adá gonthá foijjonto mitin goijjé de híbat ekmot óiyo Ruáinggar lofzo estemal no goré. Héçe ottu Ruáingga ókkolore NVC loibolla tulá diyé buli mitinot házir accíl de Ruáingga ekzone boyan diyé. Ar Miss Christine ottu Ruáinggar babote honó kessú malumat nái de híyano mitinot házir accíl de maincé buzí faijjé buli hoiyé. Zibáre Bormar hókumote Ruáingga ókkolor hélaf estemal gorí fura Ruáinggar mosola naddiyai no dibar age dec bidecót asé de Ruáinggar activist ókkolottu zoldi karuwai gorónnan zoruri buli aikkafottu hoiyé. Ar híba aijja Mongdo zai Ruáingga adde Hindu ókkol loi dola óibar asé de híyano zana giyé. Busidongor ouror hissát Aincong, Mingisi adde Rongfarat, Boli Bazaror BJP r gáñçittu 12 zon foijjonto BJP gelda hailla farat zai ódor baáre ottisari goijjé buli farattu hoiyé. Nahókkot dhái bañdí BJP ókkol fara gáñçi hosúri tuadde híyanor zoriya fara híinot túramura Ruáingga ókkol asé de híin ferecanit foijjé buli Busidongottu hoiyé. Gelda hailla duñijja 3:30 baze Aincongot BJP ókkole dui foillódi guli salaiyé buliyó hoiyé. Fara híinot túramura Ruáingga ókkol asé de hítarare lorasora gorí, ham horos gorí háito nodedde híinolla, taráttu górwala ókkolóre hábaite foijjonto mockil óiye de híyanolla, hítarar héçe baáror modot ókkol de feçáibolla aros goijjé. Héndilla dabai ocútor omilonor zoriya bicí manúic biyaram loi lorhóradde asé, ar hodúnor moot ói zargói de asé buliyó hoiyé. Gelda hailla Mingisir Fate Ali farar Muhámmodor zi Setarattú galamani biyaram ói dabai gorí nofaranor zoriya mori zagói foijjé buli Busidongottú Arvicenot hoiyé. Gelde 11 tarikká Malaysia zadde gura but ekkán zoradde boiyar lotfai báñgi felai 104 zon foijjonto manúic Rasidong elakar Anguma sorot foóñsil goi de hítarare tahakik goríbolla hoi Mongdor uttoror kemp baindé de hínot loigil goi. Zeçé hítarare tahakik gorí 104 zonor bútottu 92 zon Arkanot táke de Ruáingga de ar 12 zon Bangladecí buli hoiyé. 92 zon Ruáingga accíl de híntu 10 bosóror uore zedún Ruáingga accíl hítara beggúnore NVC gosái. Gelde 15 tarikká Mongdor thoónor zimmadare Ruáinggar farar zimmadar ókkolore dhahái taráre gosái diyé buli RV Newsot leikké. Ar hítarare kessú hánar modot ókkoló diyé buli hoiyé. Bidecór hóbor. Fuk Afganor Nangahar elakat hódkúci bom fúçaiyé de híbat homot 18 zon manúic mara giyé buli Afgan hókumotor torfóttu hoiyé. Gelda hailla hódkúci bom fúçaiyé de híba Jalalabad cóoror hókumotor ofisor baáre fúçaiyé. Híyar ek din age cónibar din Idor mujlis ókkolót hódkúci bom fúçaiyé de híbat 36 zon foijjonto manúic mara zai, bout manúic gáil óiye buli hoiyé. Zeçé am manúic, hókumotor fous adde Talibanor larái bas ókkol mara giyé buli hoiyé. Dóin fuk Naijeriyat oraori duwa foijjonto hódkúci hámolat 31 zon foijjonto manúic mara giyé buli elakar hóbor mozin zana giyé. Manúic Id gorí góttu wafes thoónor uzu zargói de hítarare nicána banai hámla iín goijjé de buli hoiyé. Hámla goijjé de híba honíkkaye ekrar nogoilleyó beci issá maincé Boko Haramor larái bas ókkole goijjé de híyan andaz gorér. Ze boume bout maincór gór-duar luksan gorí elakat táke de am behusur manúic ókkol mari félaiyé de buli elakar Modu Usmani Reuters hóborot hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.